Tere ja ilusat reede 13. augusti õhtut teile kõigile. Pealin hingab vanalinna päevade rütmis ja loomulikult olete te kõik siia oodatud, kui vaid mahti leiate. Meie olümpiasangarid olid täna oodatud aga Kadrioru roosiaeda. Kohe kõigest lähemalt Tallinna uudised alustavad. Kuidas ennetada traagilisi gaasiõnnetusi? Põhiline on see, et ärge tehke gaasitöid ise, ärge keerake juhtmeid lahti või voolikuid lahti kusagilt süsteemidest, kus võivad lekked tekkida. Vanalinna päevad on avatud. Avakontsertil Raekoja platsil kogunes rahvast nii piirete sees kui nende ümber. Ma kartsin, et kas inimesed tulevad meie kehtestatud piirangute ja aedade vahele. Siin oli väga vähe rahvast ja ma tõesti olin hirmul, et mis nüüd saab, et kas kõik meie töö on vastu taevast läinud. Pärast eilset Tartu kortermajas toimunud traagilist gaasiplahvatust vaatasid ilmselt paljud inimesed üle oma kodused gaasiseadmed. Taas on põhjust endalt küsida, kas kodus on ikka tagatud turvalisus gaasiseadmete osas. Kolme lapse elu nõudnud gaasiõnnetus siin Kakumäel Vismeistri tänaval toimus 3 aastat tagasi ja selgus, et põhjuseks oli ventilatsiooni rikkumine. Kohus mõistis laste isale 2 aastat tingimisi vangistust, sest too oli ventilatsioonisüsteemi omavoliliselt muutnud. Ventilatsioonidega tegelevad asjatundjad kõnelevad, et see on kahjuks sage nähtus. Tehti seal siis, võtame selle euroremondi, tehti kõik puhtaks ja siis vaadati, et siia ma saan ka mingis lõõri teha. Ja siis tehti oma käel mitmeid lõõre. Ehk siis panti mingi lõõr kinni ja avati uus. Iga korteri omanik on siis enda kodus, enda peremes. Ma arvan, et seda võin. Aga eksitakse selle vastu, et korterist väljapool olevad šahtid ja lõõrid. See pole enam nende omand. Ohutust suurendab, et vingugaasi andur on alates 1. märtsist kohustuslik nii puukütte kui gaasiseadmetega majades. Kõige suurem ohutuse tagaja on aga ikka inimese 2 kõrva vahel. Põhiline on see, et ärge tehke gaasitöid ise, ärge keerake juhtmeid lahti või voolikuid lahti kusagilt süsteemidest, kus võivad lekked tekkida ja ärge tehke oma kortereid ümberehitamise käigus väga umbseks. Gaasiga ongi 2 peamist ohtu seotud, on lekketest tulenev, kui on väga suured lekked, siis võib lõppeda plahvatusega, kui tingimused on selleks soodsad. Ja teine oht on siis vingugaas, mis tekib siis, kui põlemiseks ei jätku õhku, ehk kui inimesed on oma korterid või majad väga tihedaks ehitanud. Gaasiseadmete puhul on seaduse järgi vajalik iga 4 aasta tagant kogu süsteem üle vaadata. Üldiselt käib õnnetusi ennetav tegevus ikka linnaosa valitsuse ja korteri ühistute koostöös. Ma tean, et meil on ka ühistud esimehi, kes suudavad kõike nii-öelda kompleksselt korraldada. Just selline sündmus, nagu praegu Tartus oli, see kindlasti jällegi tuletab meelde meile kõigile ja loomulikult ka meie võtame selle teema uuesti käsile ja räägime veel korra kõik need nüansid üle. Plahvatusega gaasiõnnetusi tuleb veelgi harvem ette kui gaasimürgistusi. Viimane gaasiplahvatus Tallinnas toimus 14 aastat tagasi. Tokio olümpiamängudel meid rõõmustanud Eesti sportlased saabusid koju juba mõni aeg tagasi. Täna olid nad kõik oodatud Kadrioru roosiaeda pidulikule vastuvõtule. President Kersti Kaljulaid tõstis esile, et ainuüksi olümpial stardijoonele pääsemine on juba suur saavutus, rääkimata siis medalitest. Pidulik tänuüritus toimus roosiaias täna kell 12. President ja Eesti olümpiakomitee tänasid nii sportlasi kui nende toetajaid. Avaldati ka tänulikus selle eest, et olümpia tänases olukorras üldse ellu viidi. Tõesti müts maha jaapanlast ees, kes selle need mängud ära tegid sellises olukorras, mis täna maailmas on. Sest kujutage ette, sportlane, kelle karjäär tegelikult on, ma tean, mõnel on see võib-olla 30 aastat treenimist ennem kui edu tuleb, aga keskelt läbi ikkagi 15 aastat. Kujutame ette, võtad siit 8 lihtsalt välja keskelt. Seda suurimat võimalust olümpiamängudel ennast näidata ja seal edukas olla sul lihtsalt ei ole. Kuldmedali koju toonud Irina Embrich ütles, et lootis medalit juba eelmiselt olümpialt. Seega oli ta enda jaoks Tokios juba lati kõrgele seadnud. Loomulikult olümpiale saamine on juba super saavutus eriti vehtlejate jaoks, aga kuna me olimegi tugevad, meil oli tugev võistkond, meil oli 2-korsed Euroopa meistrid ja tulime medalitega MM-ilt võistkonnaga, siis see lootus oli ja medaliga juba Riost tulla.
Tänukõne pidanud president Kersti Kaljulaid rõhutas, et peaksime oma sportlasi meeles pidama ja toetama ka väljaspool võistluste aega. Kui keeruline on üldse sinna joonele jõuda, üldse sinna lähtesse nagu jõuda. Minu jaoks on see töö, millest me liiga vähe räägime, see 4 aastat, nüüd siis 3 aastat Pariisini, et toetame oma sportlasi nagu nendel päevadel ka, mitte ainult, et no näe, olid olümpiamängud, kellel läks siin, kes realiseeris oma potentsiaali, kes ei realiseerinud, eks ole. Et mõtleme korraks selle peale, kui tehniline ja keeruline juba on tänapäeva spordis kas või see joonele jõudmine. Kõnes saatis ta tänusõnad ka meie olümpiakangelaste taustajõududele ning ajakirjanikele, kes kogu selle meeleoluka võistluse meile koju tõid. Vanalinna päevad pakuvad lugematule arvule erakordseid elamusi ja hetki. Tulge ka, avastage vanalinna ja nautige seda. Meie aga teeme nüüd ajas sammukese tagasi ja vähendame meeleolusid eilselt vanalinna päevade avakontsertilt. Tallinna vanalinna päevad on nüüd ametlikult avatud ja esimesed külalised said juba melu nautida. Mida teie siin vanalinna päevadelt kõige enam seast ootate? Me tulime lihtsalt ekstra kontserdile praegu. Täiesti juhuslikult nägin Facebookis ja siis mõtlesime, et tuleme. Ilmselt reedel ja pühapäeval tuleme ja jalutame ka läbi. No ma olen aastaid käinud. Ma kogu aeg, mul 13 aastat juba. Põhiliselt on kontsertid just, aga kahjuks, et minu muusikatele, ma armastan jazzi ja bluesi. Avakõnedes peegeldus tänulikust, et korduvalt edasi lükatud üritus lõpuks toimuma sai. Traditsioonide puhul on alati tähtis nende hoidmine. Ja see tekitab stabiilsuse tunnet, aga ka see tekitab arusaama, et meie linn seisab ja kindlasti ka tulevikus sõltumata kriisidest, katkudest ja viirustest me saame hakkama. Emotsioon oli avamisel väga ülev ning asjaosalised, kes olid ürituse õnnestumise nimel palju vaeva näinud, tundsid suurt kergendust. Ilmselt see kergendus saab nagu siukse tõelise kergendustunde pühapäeva õhtuks, kui kõik on suurepäraselt korda läinud. Ilmataat on meie poolt olnud ja ta on lubanud meil teha kõiki neid tegevusi parkides, tänavatel, muusiumites, hoovides, väljakutel. Et meil on tõesti ju 4 päeva hommikust õhtuni on tihe programm. Korraldaja sõnul COVID-tõendi kontrollimise tõttu enne üritust palju nurinat polnud, küll aga küsiti palju lisainfot. Esimese päeva näitel tundub, et suured üritused siiski õnnestuvad ka tervisetõendi küsimisel. Ma kartsin, et kas inimesed tulevad meie kehtestatud piirangute ja aedade vahele. Siin oli väga vähe rahvast ja ma tõesti olin hirmul, et mis nüüd saab, et kas kõik meie töö on vastu taevast läinud ja inimesed ei tule. Aga ei ole tullu. Nad tulid, neid on palju ja tundub, et meeleolu on tore ja hea. Siiski oli esimesel õhtul tekkinud ka arusaamatusi, mis tingimustel tervisevärevast sisse saab. Vanalinna päevadele pääseb COVID-passiga, mis tõestab läbipõdemist, negatiivset testi või 2 doosiga vaktsineeritust. Lisaks tasub kõrva taha panna, et kiirtestide tegemine lõpetatakse õhtul kell 8 ning pühapäeval kell 7. Testi hind on 8 eurot. Lisainfot leiab Vanalinna päevade kodulehelt. Vanalinna päevade kaasa kiskuvad ettevõtmised pakuvad tegevusi terveks nädalavahetuseks. Homme kell 12.30 algab Raekoja platsil koerte heategevusliku marsi Käpakäik show. Sellele järgnevad pea igal täistunnil erinevate muusikakollektiivide etteasted. Kell 16 alustab kontserti TTÜ Akadeemiline meeskoor. Kell 18 saab kuulata filmimuusika kontserti. Muusikapäevale paneb homme punkti cellokvartett C-Jam, kelle unikaalset kooslust lihtsalt peab oma kõrvaga kuulama ja oma silmaga nägema. Kontsertid on kõik tasuta. Pühapäeval algab aga juba kell 11.30 Raekoja platsil Nukuteatrite maratoni avatseremoonia. Kell 12 võtavad järje üle noorteorkestrid, kell 14 astub publiku ette muusik ja luuletaja Eik, kell 16 ansambel Heldene aeg, kell 18 Vaiko Eplik ja Eli. Loomulikult on aga vanalinna päevade hõngu, elevust ja erilisi ettevõtmisi täis terve vanalinn. Põhjalikumat infot vanalinna päevade kohta näeb aadressil vanalinnapäevad.ee/program2021. Tallinna Linnateater avab homme uue hooaja. Eeloleval aastal mängitakse peamiselt ajutistes uutes ruumides Salme kultuurikeskuses. Ja just sinna on oodatud ka publik homme esietendusele Balti tragöödia.
Linnateatri hooaja avaetendus Balti tragöödia Karl Laumetsa lavastuses puudutab inimeseks olemise olulisi tahke. On aasta 1905 ja peategelane noor baltisaksa mõisnikupoeg Aurel tunnetab teravalt ühiskonnas valitsevat ebaõiglust. Kreenis ühiskonda ilmestab ka Kreenis lavakujundus. Ajalooliselt väga huvitav, väga põnev aeg ja näha baltisakslasi võib-olla teisest vaatepunktist, kui me oleme harjunud neid vaatama, et on meil pähe tambitud see 700 aastat torjapõlve, aga samas selles loos me näeme, et see on nende kodu ja see nende tragöödi on see, et nad jäävad oma kodust ilma ja kõik inimesed ei olnud halvad ja pahad, vaid on väga keeruline muutuda inimestel ja kuidas tulla toime sellise tragöödiaga, mis võib sind tabada. Tõin Lamp mängib lätlasest pastorit, kes on koondkuju mitmest erinevast pastorist. Kui palju teie selles lätlases on siis eestlas sees? Et... Võib-olla tunnetuslikult on midagi sarnast. Et selles mõttes jah, et võib-olla rohkem kui teistes tegelastes. Et selline maarahva seast pärit ikkagi. Läbi hariduse jõudnud siis pastoriks ja nii-öelda saanud, no võib ka nii-öelda, et siis natukene kergema elu peale. Prooviperiood kujunes koronaviiruse tõttu plaanitus pikemaks. Esietendus pidi algselt toimuma juba selle aasta alguses. Me tegelikult tegime selle lavastuse valmis siis juba aprillis, aga siis olime kogu truppiga, kõik need 15-16 inimest maskides kogu selle aja laval ja ka proovides. Et see oli selline huvitav ja põnev aeg ja mängisime lõpuks tühjale saalile ja nüüd ongi siis nüüd kohtume uuesti publikuga pärast poolt aastat, nii et päris põnev. Linnateatri selle hooaja uued etendused on ka oktoobris esietendu Abel Sanchez ühe kirja lugu. Novembrist tuleb välja Diana Leesalu lavastus Pianist. Nädalavahetuse ilma teade hoiatab vihma ja äike seest, aga mine tea, võib-olla on siin seal ka päikest. Eeloleval ööl pilvisus tiheneb, alates keskööst saab hoovihma ja võib esineda äikest. Puhub edele ja lõunatuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 16-17 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma ja esineb äikest. Puhub lõuna ja edelatuul 5-10 puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 18-20 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on taevas selgem, kuid pärast keskööd pilved tihenevad ja sajab vihma. Puhub edelatuul 5-9 puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-14 kraadi. Pühapäeva päeval pilves selgimistega ilm sajab hoovihma, on äikese oht. Puhub edelatuul 7-10 puhangutis 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 16-17 kraadi. Ööl vastu esmaspäeva on olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur 10-13 kraadi. Esmaspäeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, võib olla äikest. Puhub edela ja lõunatuul 5-10 puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on esmaspäeval 17-19 kraadi. Tallinna uudised reedel 13. augustil lõpetavad, aga vanalinna päevad jätkuvad ja te kõik olete oodatud seda melu nautima. Meie poolt ilusat õhtut ja kohtumiseni!